Mam wyjebane na to, gdy kozaczy rap amator, który nie potrafi grać, tak jak ja tego rapu. Wyjebane mam na to, kto co za plecami gada. Masz mi coś do powiedzenia? W 4 oczy sprawę załatw. Wyjebane mam, a pała będzie zawsze pałą. Wara od mojej rodziny, od przyjaciół trzym się z dala. Wyjebane mam, pochwalasz pseudo-kumpelskie rozkminki, ci pieprzeni aferzyści, którzy co dzień miasto krzywdzi. Wyjebane mam w ksywki, tanie szmaty, narkotyki. Chcesz to żyj tu, chłopaczyno, swoje życie w moment zniszczysz. Wyjebane mam we wszystkich, co przeciwko nam od zawsze. Na te kurwy krzywo patrzę. Mam tę czelność, ich tak nazwę. Wyjebane mam, poważnie, bo szanuję siebie. Znasz mnie? Raczej nie ma takiej szansy, byś jak ja tutaj żył właśnie. Mam wyjebane. Życie uczy mnie, jak przetrwać. Nauczony dbać o siebie. Życia mego ja nie przegram. Mam wyjebane na was hieny, wyjebane na was trudnie. Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drżyj, fajo, przed jutrem. Wyjebane na fałszywych, wyjebane na show biznes, wyjebane na pedalstwo, które niszczy tą ojczyznę.